Jangx jienv oc, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh mv zeiz dorngx. Sienx Yesu mienh gapv zunv daaih yiem norm dorngx buoqc zaangc. Mbuo hoqc taux jiu-baang nyei mouz deic, jiu-baang nyei juoqc setv, jiu-baang fiem-fingx, jiu-baang se haaix nyungc, jiu-baang mienh naaic ninh mbuo zuqc haaix nor ziangh zoux. Mv baac ih hnoi yie gorngv taux oc, jiu-baang mienh siouc kouv. Liuz zungv Ging-Sou oc, yiem Bide Sou oc, Da'yietv Bide Sou, se gorngv mbuo maaih nor mbuo koi mingh oc, Da'yietv Bide Sou 2 zaang 21 yiemc, Da'yietv Bide Sou 3 zaang 17 yiemc, Da'yietv Bide Sou 4 zaang 12 yiemc taux 16 yiemc. Buo kang Ging-Sou oc, gorngv taux jiu-baang mienh siouc kouv, diev kouv, buangh kouv naanc fai oc. Mv baac ninh mbuo siouc kouv naaic weic zuqc Ziouv, mv zeiz weic zuiz. Ninh mbuo siouc kouv naaic weic kuv fienx. Ninh mbuo siouc kouv naaic weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv baamh gen. Oc, mbuo buatc taux maaih deix mienv hoic, maaih deix mienh hoic, ninh mbuo zuqc siouc kouv. Sienx Yesu mienh oc, mbuo haiz taux maaih camv mienh gorngv, O, sienx liuz Yesu duqv njien-youh nor. Zeiz nyei. Sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv njien-youh, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv maaih baengh orn. Yiem naaiv baamh gen mbuo nyei sin zaangc maaih ziex nyungc oix zuqc siouc kouv. Jiu-baang mienh siouc kouv oc. Hnangv naaiv nor mbuo buatc Ging-Sou mbuo juangc jienv mangc oc. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 21 yiemc oc, ninh gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc siouc kouv, mbuo zuqc zuotc jienv ninh nyei nyungc. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Naaiv mbuo buatc siouc kouv weic Ziouv, mv zeiz siouc kouv weic mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh nyei sic. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 12 yiemc taux 16 yiemc ndaauv deix nyei oc, ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc, fai gorngv laaic duqv gorngv maiv mienh buangh mbuo ganh buangh zuqc nyungc hnangv nor. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, fai laamh zouh mienh nyei sic zuqc siouc kouv. Maaih leiz gorngv mv dungx laaix ganh zoux nyei zuiz oc zuqc siouc kouv. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Jaax ndaam Giduc mengh, sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh aah, mbuo ndaam Tin-Hungh nyei mengh nyei mienh, mbuo benx Yesu, zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, liuz mbuo juangc jienv mangc muonc Ging-Sou oc. Zaangc Diex, meih paaiv meih nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, yie mbuo nyei Ziouv, daaih siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Ziouv Yesu zoux nyungc-nyungc, mv daan gorngv bun yie mbuo buatc cing, mv baac zoux nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc. Yie mbuo za'gengh horpc zuqc a'hneiv maaih buonc siouc kouv weic Ziouv, weic kuv fienx, weic benx Ziouv nyei bou, Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh duqv buonc duqv ndaam mengh caux jienv Ziouv siouc kouv. Yiem naaiv baamh gen zoqc deix camv deix Ziouv nyei naamh nyouz mouz laanh mienh zuqc siouc kouv nyei, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zie jienv, dorh jienv bun zuqc siouc kouv nyei mienh haih diev duqv taux daauh, haih diev duqv taux Yesu daaih dorh ninh mbuo nzuonx wuov hnoi, fai gorngv ndaangc Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh mbuo duqv nzuonx seix mi'aqv, duqv caux Ziouv yiem wuov hnoi. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac, bun yie haih douc dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh hiuv, oix Ziouv nyei mienh haiz caux ei nyei, mv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei, Zaangc Diex. Mv baac bun yie bungx laangc nyei douc, jorm hnyouv nyei douc, yaac douc zaqc porv zaqc porv mengh zien leiz mbuox Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih mbenc jienv ninh mbuo nyei maengc, mbenc jienv ninh mbuo nyei hnyouv gorngv yiem naaiv baamh gen ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zuqc maaih buonc siouc kouv. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo zaangc nyei Ziouv orqc, Yesu Giduc, ninh siouc kouv weic mbuo nyei zuiz, zoux nyungc zeiv, Ging-Sou gorngv zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc nor. Ninh gorngv, 1 Bide Sou 2 zaang 21 yiemc gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Sienx Yesu mienh orqc, yiem naaiv baamh gen orqc, mouz laanh mienh zoqc deix camv deix, mbuo zuqc siouc kouv nyei. Mbuo gorngv nyei siouc kouv naaic, siouc kouv weic mbuo sienx Yesu. Mv zeiz siouc kouv weic mbuo zoux hoic ganh, fai gorngv zoux zuiz hoic ganh, fai gorngv mienh zoux hoic mbuo, mv nyungc mv zeiz hnangv nor. Siouc kouv weic mbuo sienx Yesu, mbuo hnamv Yesu, mbuo ei Yesu liuz, zuqc ging-borqc, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic yaac fih hnangv nyei. Hnangv 1 Bide Sou 3 zaang 17 yiemc gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Siouc kouv weic zoux kuv sic, weic mbuo mv guei baamh gen. Maaih camv nyei orqc, ninh mbuo mv oix siouc kouv weic Tin-Hungh. Ninh mbuo oix baamh gen, oix baamh mienh a'hneiv ninh mbuo, ninh mbuo mv zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh camv jiex orqc. Liuz hnamv Tin-Hungh camv gorx liuz, baamh mienh nzorng mbuo naaic, mv haih beiv taux dongh mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv bun taux mbuo. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc taux 20 gorngv, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh nzorng yie ndaangc. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen. Yie ginv meih mbuo cuotv daaih weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc jangx jienv yie mbuox jiex meih mbuo naaiv deix waac. Bou maiv haih gauh hlo jiex ziouv orqc. Se gorngv mienh zoux doqc bun yie, ninh mbuo yaac oix zoux doqc bun meih mbuo. Se gorngv mbuo zien-zien orqc, ndaam Yesu nyei mengh, zien-zien benx Yesu nyei mienh, jiu-baang nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh, Yesu ganh zuqc siouc kouv. Meih mbuo yaac ndongc haaix yaac zuqc siouc kouv nyei, weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh aah, mbuo mv gauh hlo mbuo Ziouv. Se gorngv mienh zoux doqc mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv zuqc siouc kouv, zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, taux ih jaax lungh ndiev naaic, maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc daic ndongc ding ziepc nzaangc jaax daic kouv. Ding jienv yiem wuov, bun meih buoz ding jienv naaic, mv daan gorngv mun, mv baac bun meih souv jienv orqc, meih mv haih tauv qiex, liuz manc-manc manc-manc mv haih tauv qiex orqc, liuz bun meih zuqc daic. Naaiv mv maaih haaix nyungc ndongc naaic orqc. Se gorngv mbuo nyei Ziouv hnangv nor diev kouv, mbuo mv dungx gorngv ganh nyungc mbuo buangh zuqc nyei. Ih hnoi mbuo mangc taux i nyungc hnangv. Da'yietv nyungc, Yesu Giduc mbuo nyei Ziouv zungv siouc kouv. Yesu Giduc mbuo nyei Ziouv zuqc siouc kouv orqc. Tin-Hungh bun Yesu zuqc siouc kouv weic njoux lungh ndiev mienh. Hipv^lu Sou 2 zaang 10 yiemc gorngv, Tin-Hungh zeix maanc muotc yaac zeix daaih weic ninh ganh. Hnangv naaic Tin-Hungh bun Yesu siouc kouv weic bun ninh dunh yunh nzoih, se zoux duqv horpc nyei. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic dorh mienh camv daaih zipv ninh nyei njang-laangc, weic zuqc Yesu zoux bieiv dorh mbuo duqv njoux. Yesu siouc kouv hnangv nor, siouc kouv jiex yiem ziepc nzaangc jaax zuqc daic. Naaiv mv maaih haaix nyungc orqc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo cuotv seix daaih mbuo oix ziangh, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo oix daic. Mv baac Yesu ninh hiuv duqv gorngv orqc, Tin-Hungh Zaangc Diex paaiv ninh daaih siouc kouv, ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, ninh nyei mouz deic naaic zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Yesu gorngv orqc, ei Tin-Hungh nyei eix nyei mienh zuqc siouc kouv. Yesu ganh gorngv, se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo ndaam mengh gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, Yesu mienh zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh, mbuo ndongc haaix zuqc zoux kouv. Ninh gorngv, weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Ei Ziouv nyei eix, ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc. Haaix gorngv mbuo zuqc kouv naanc, zuqc siouc kouv weic Ziouv, weic mbuo ei Ging-Sou. Maaih camv nyei ninh mbuo ei Ging-Sou naaic zuqc laangz zong mienh mangc mv fam mueic, zuqc hmuangv doic mangc mv fam mueic, Zuqc fingx nyei mienh mangc mv faaux mueic, zuqc deic-bung hoic, zuqc mienv hoic, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Ging-Sou, ninh mbuo mv ei jienv loz nyei jauv zoux. Weic zuqc ninh mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 mingh taux 30 yiemc, Baulo ninh gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Meih mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, Tin-Hungh mv daan gorngv bun mbuo sienx ninh, duqv ninh nyei en, duqv zipv ninh nyei en, duqv zipv ninh njoux en, mv baac Tin-Hungh oix mbuo siouc kouv weic ninh. Dongh mbuo ginv sienx Yesu, ginv zoux Yesu nyei sai-gorx, ginv sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo ginv siouc kouv weic ninh. Yesu gorngv oc, yiem da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 13 yiemc gorngv, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, ninh mbuo maiv, gorngv meih mbuo maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv yie gorngv lorqc, mienh nzorng mbuo naaic mv dungx gorngv hnamv maiv mengh baeqc. Nyungc zeiv oc, se gorngv mv gunv mienh haaix dauh mienh mv hiuv duqv yie oc, ninh mbuo nzorng weic zuqc yie njaaux Tin-Hungh nyei waac, njaaux ei jienv Ging-Sou nyei waac, heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, heuc ninh mbuo mv duqv yangh mingh deic nyuoqc nyei jauv, heuc ninh mbuo zuqc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Dongh wuov maaih nduqc dauh zien Tin-Hungh, dongh ninh mbuo haih mingh sienx mv dauh Yesu Giduc, bun ninh mbuo haih duqv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc yangh, oix mingh tin-dorngh zuqc yangh Yesu jauv. Yie hnangv nor njaaux taux ninh mbuo. Se gorngv mienh nzorng naaic nor oc, mbuox yie mv duqv hnamv maiv mengh baeqc, zoux haaix nyungc ninh mbuo nzorng naaic. Mouz laanh sienx Yesu mienh zoqc deix camv deix oc, zuqc mienh nzorng, yaac zuqc siouc kouv diev kouv weic zuqc mbuo sienx Yesu. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh aqv, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo mv daan gorngv zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc, mbuo yaac laengz siouc kouv weic Yesu. Weic naaiv maaih mienh sienx Yesu nor gorngv, yie oix sienx Yesu daaih mv oix bun mienh gorngv doqc mbuo, mv oix bun mienh zoux hoic mbuo, mbuo mv oix siouc kouv weic Yesu. Naaic mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei, mbuo laengz ndaam jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Ndaam ziepc nzaangc jaax mv daan gorngv zuqc daic, zuqc siouc kouv, zuqc diev kouv weic Yesu. Yiem mbuo deic-bung nor, kouv jiex nyei naaic, mbuo zuqc mienh gorngv doqc deix mbuo hnangv. Mienh mv hiuv duqv mbuo gorngv doqc deix mbuo, ki deix mbuo, daanh deix mbuo. Maaih deix mienh gorngv naaic ninh mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh. Yiem ganh norm guoqv zuqc wuonx loh zuqc daic weic Yesu nyei mbuox. Naaiv mbuo buatc taux cing nyei, zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh weic mbuo nyei Ziouv zuqc siouc kouv. Mbuo fungc haih laaic duqv gorngv oc, mbuo sienx Yesu mbuo mv zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh? Mbuo mv haih hnangv nor nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh oc, ninh mbuo nzorng mbuo nyei Ziouv, nzorng gorx Yesu oc. Yesu kungx zoux longx nyei sic, zoux mbuoqc horngh nyei sic, zoux nyungc-nyungc longx nyei sic, njaaux zien leiz, zorc baengc, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu se Tin-Hungh singx Dorn. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev mienh nzorng gorx Yesu, zorqv ninh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo gorngv, mbuo buatc nyei oc, taux setv mueiz oc, maaih dauh janx-zaqc, maaih dauh zoux cing-nzengc nyei ziouv. Mv dauh jien daaih gaax, mbuo oix yie bungx haaix dauh? Bungx mv dauh zoux zaqc mienh, daix mienh nyei mienh, fai bungx mv dauh mbuo nyei Yesu, mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh? Ninh mbuo gorngv zorqv Yesu mingh daix, bungx janx-zaqc, bungx daix mienh nyei mienh. Mbuo buatc nyei saah? Doix-doic mienh gitv-gitv lungh ndiev ninh mbuo nzorng weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu zoux dang, zoux njang, gorngv taux mbuox ninh mbuo baeqc fingx gorngv zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuox ninh mbuo zuqc yienx, oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh, oix zuqc benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei, Yesu gorngv yiem Yo^han Sou da'7 zaang da'7 yiemc gorngv, baamh mienh maiv maaih dorngx nzorng meih mbuo, mv baac ninh nzorng yie, weic zuqc yie zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Se gorngv sienx Yesu mienh jaa hnamv Tin-Hungh, jaa ei Tin-Hungh nyei waac, jaa aengv zuqc zoux waaic nyei sic nyei mienh. Hnangv nor, Yesu gorngv jienv oc, baamh mienh nzorng meih mbuo naaic, weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic, Yesu naaic ninh zoux zorng-zengx. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux zorng-zengx taux Yesu oc, zoux waaic nyei jauv ninh mbuo gengh nzorng nyei, weic zuqc mbuo aengv zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo nzorng meih mbuo weic meih mbuo hnamv Tin-Hungh, weic meih mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, weic meih mbuo mv guei baamh gen nyei jauv. Naaiv longx nyei bun mbuo oc. Mv dungx gorngv mbuo ndortv hnyouv, mv dungx faix hnyouv. Mbuo zuqc maaih buonc ndaam Yesu nyei mengh gorngv mbuo sienx Yesu. Maaih buonc duqv diev kouv weic Yesu. Baamh mienh nzorng mbuo oc nyei Ziouv, yaac nzorng Ziouv nyei bou. Weic Yesu zoux zorng-zengx gorngv taux ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Weic mbuo zoux zorng-zengx taux ninh mbuo zoux nyei waaic sic, mbuo jangx duqv yaac dauh dauh mienh, dauh laanh mienh dongh daix mienh nyei mienh, dauh laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, dauh laanh mienh daix mienh yiem naaiv baamh gen. Mbuo jangx duqv nyei orqc. Kaa^in daix ninh nyei youz, mbuo buatc taux orqc, weic zuqc haaix nyungc? Ninh nyei youz zoux kuv sic, ninh mv zoux kuv sic. Ninh wuov zuqc hnoi Kaa^in ziouc nzorng ninh nyei youz, daix ninh youz. Dauh laanh mienh cuotv seix naaiv baamh gen hnangv nor orqc. Naaiv i muoz nyei cuotv seix daaih ndongc naaiv zoqc nyei mienh i muoz, gorx hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux daix mienh hnangv nor. Sienx Yesu mienh zoux kuv sic zuqc siouc kouv weic ninh mbuo zoux nyei kuv sic zoux zorng-zengx caux dauh mienh zoux nyei waaic sic. Se gorngv yie njaaux doz, yie njaaux dongh mienh oix muangx nyei, gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv gunv mienh zoux haaix nyungc bieqc ninh mbuo zoux oc, ei, mv ei Ging-Sou njaaux nor, mienh maiv dorngx gorngv. Mv baac zorqv mbuo njaaux Ging-Sou nyei waac, dongh mienh zoux doix-dekc Ging-Sou nyei waac wuov deix, ninh mbuo nzorng meih mbuo nor, naaic gengh longx nyei bun mbuo, mbuo maaih buonc ndaam Tin-Hungh nyei mengh, maaih buonc siouc kouv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Sienx Yesu mienh mbuo zoux kuv sic naaic siouc kouv, weic kuv fienx zoux zorng-zengx siouc kouv naaic benx longx nyei. Mv zeiz weic waaic sic. Zorqv mbuo zoux waaic sic zuqc mienh gorngv doqc fai zuqc mienh hoic fai siouc kouv naaic, mbuo ganh zoux mbuo ganh ndaam-dorng. Sienx Yesu mienh zoux kuv sic zuqc siouc kouv weic ninh mbuo zoux nyei kuv sic naaic zoux zorng-zengx taux mienh zoux nyei waaic sic. Ninh mbuo zoux njang ziux hmuangx, zoux nzauv laapc huv nyei orqc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux zoux zien nyei nuqv taux dorngc nyei, ziouc zuqc ninh mbuo mienh nzorng ninh mbuo. Weic naaiv sienx Yesu mienh orqc, hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nor, ninh zuqc siouc kouv. Mbuo mv dungx hnamv taux gorngv mbuo siouc kouv naaic mbuo hnamv mengh baeqc. Hnangv yie gorngv nor, mv dungx gorngv, Ov, naaic mienh ging borqc naaic ninh hnamv mengh baeqc zoux hnyouv hnangv nor zoux. Weic zuqc mbuo njaaux zien leiz, mbuo ziangh ei zien leiz. Daaux nzuonx orqc, mbuo zuqc a'hneiv maaih buonc duqv siouc kouv weic Ziouv. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux yiem Laauc Yaangh Sou mbuo jangx duqv nyei saah? Jang mbuo baaux diuh nzung wuov orqc. Yiem Laauc Yaangh Sou 2 zaang mingh taux 3 zaang orqc, gorngv taux siec norm jiu-baang. Mv deix siec norm jiu-baang orqc, yiem wuov gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc maaih siec norm jiu-baang. Bun mbuo buatc taux mv deix siec norm jiu-baang naaic benx fangx bun mbuo buatc taux maaih siec setv jiu-baang, maaih siec nzangc jiu-baang. Yiem gitv lungh ndiev naaic maaih mv nyungc jiu-baang. Gitv lungh ndiev naaic maaih mv deix siec nyungc jiu-baang. Saa^me^naa jiu-baang orqc. Yiem naaiv deix siec norm jiu-baang naaic maaih i norm jiu-baang dongh Tin-Hungh ceng nyei jiu-baang. Maaih dongh hnamv Tin-Hungh hnamv mienh nyei jiu-baang. Maaih dongh diev kouv nyei jiu-baang, zuqc mienh ging borqc nyei jiu-baang. Diev kouv jiu-baang naaic ninh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv norm jiu-baang, Saa^me^naa jiu-baang, yiem Laauc Yaangh Sou 2 zaang 8 yiemc taux 11 yiemc orqc. Naaiv norm jiu-baang naaiv benx dongh zuqc diev kouv nyei jiu-baang, siouc kouv nyei jiu-baang, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienv ging borqc, hoic jiu-baang. Mv baac weic ninh mbuo zuqc ging borqc, hoic ziex nyungc orqc, sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc sinx ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo ziouc sienx wuonv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac, mv tuix bouc. Mv daan zinh ndaangc nyei ziangh hoc, ih jaax yaac fih hnangv nyei. Haaix norm jiu-baang zuqc mienh ging borqc fai orqc, haaix laanh mienh sienx Yesu mienh zuqc ging borqc weic ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, haih sinx ninh mbuo sienx fim orqc, ninh mbuo buangh kouv naanc, mv gunv maaih baengc, mv gunv mienv hoic, mv gunv maaih sic hoic, haaix nyungc baac dongh ninh mbuo buangh nyei kouv naanc haih sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo sienx duqv gauh wuonv. Fai gorngv ninh mbuo buangh mv deix kouv naanc naaiv orqc, bun ninh mbuo sienx duqv gauh hei. Mv deix sic naaiv bun ninh mbuo buatc taux mbiuv taux ninh mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor. Yesu gorngv mbuox Saa^me^naa jiu-baang, Yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc yaac hiuv duqv meih jomc haic. Laauc Yaangh Sou 2 zaang 9 yiemc, Yesu hiuv duqv Saa^me^naa jiu-baang. Yesu hiuv duqv Cross Point jiu-baang. Yesu hiuv duqv mouz laanh mienh yiem norm jiu-baang nyei mienh. Ninh hiuv duqv nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yesu gorngv, Yie liepc jiu-baang. Ninh liepc nyei jiu-baang ninh hiuv duqv nyei, ninh cau fiem taux ninh liepc nyei jiu-baang. Yesu hiuv duqv ninh mbuo siouc kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic ninh mbuo nor. Norm jiu-baang hnangv nor, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, mienv longc mienh hoic ninh mbuo yiem wuov laangz. Yesu orn ninh mbuo siouc kouv naanc nyei ziangh hoc, Yesu yaac ceng ninh mbuo diev duqv dongh ninh mbuo buangh nyei kouv naanc nyei ziangh hoc. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo norm ziangh hoc buangh jienv kouv naanc yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih Yesu Giduc orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo buangh liuz kouv naanc mbuo diev duqv, Yesu yaac ceng dongh mbuo diev duqv nyei ziangh hoc. Bide ninh hnangv nor gorngv oc, siouc kouv weic Ziouv nyei mienh guangc jienv zoux zuiz. Maaih camv yaac yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc liuz, ninh mbuo sai guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Bide hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, siouc kouv, meih mbuo ganh yaac zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv, weic zoux wuoqc ginc. Weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'yietv yiemc. Ninh gorngv oc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo ndaam mingh sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc siouc kouv weic zuqc Yesu siouc kouv. Mbuo siouc kouv mbuo mv duqv hnamv mengh baeqc. Mv baac mbuo siouc kouv ziangh hoc mbuo zuqc jangx jienv oc, weic zuqc ninh gorngv se gorngv meih mbuo siouc kouv nor, mbuo guangc dongh mv zoux mbuo zoux nyei zuiz. Maaih deix mienh mv zuqc taux ninh mbuo gorngv, ndie-sai gorngv mbuo butv nyungc baengc, meih nzuonx seix loh, meih maaih mbu'ziex ziex ziangh hnangv. Nor ninh mbuo guangc nzengc nyungc ninh mbuo zoux nyei, guangc mv hanc baamh gen nyei jauv, guangc mv hengx baamh gen nyei jauv, guangc mv guei baamh gen nyei jauv, liuz hnamv taux ninh mbuo nyei maengc, o, nyei ziangh hoc gengh nangv jienv njiec. Mv baac wangc siangx nyei ziangh hoc, mv zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mv zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, mv zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc, mv zuqc maaih ziex nyungc, mv zuqc siouc kouv ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv guangc ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Zuov taux hnangv nor, naaiv pou-tong mienh hnangv nor, mbuo pou-tong mienh hnangv nor, zuov taux mbuo buangh ndie-sai oc, mbuo sai faix fim mbuo nyanc nyei jauv, mbuo sai sorngx qaqv, mbuo sai zoux ziex nyungc. Yiem mbuo maengc ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv nyei mienh zuqc siouc kouv, mv hanc, mv buatc zuiz nzueic. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Nzunc baav naaic, mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc oc, jiu-baang mienh siouc kouv naaic, mbuo mv buatc zuiz nzueic. Mbuo buatc Tin-Hungh tin-dorngh nzueic. Yie maaih dauh janx-doic nor, mv caamx ninh mbuo nyei hmuangv doic gengh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Ninh mbuo yiem mbu'ndongx qangx oc, ninh mbuo oix zuqc goux ninh mbuo nyei domh mienh 80 lengh hnyangx aqv oc, oix zuqc goux ninh mbuo. Ninh mbuo zungv duqv 60 lengh hnyangx aqv oc, oix zuqc goux 80 lengh hnyangx mienh. Ninh mbuo oix zuqc goux ninh mbuo fu'jueiv 40 hnyangx nyei mienh. Ninh mbuo fu'jueiv ganh mv longx, ninh mbuo fun yaac zuqc goux. Ninh mbuo gengh kouv gormx fungc aqv. Hnangv zinh ndaangc maaih caamx nor, mv hiuv duqv hnangv hnoi dongh hnangv hnoi mi'aqv. Zanc-zanc mingh ndie-sai biauv, mingh naaiv mingh wuov, buatc ninh mbuo kouv gormx fungc aqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo zeiz nyei, kungx Tin-Hungh hnangv haih nzie jienv dongh mbuo buangh zuqc naaiv deix sic. Kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo guangc mv buatc zuiz nzueic, buatc tin-dorngh nzueic oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-dorngh yietc liuz mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc diev kouv. Mbuo buatc tin-dorngh gengh nzueic nyei. Mbuo buangh kouv naanc nyei mienh naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh siouc kouv weic Ziouv. A'jang mbuo buatc mbuo nyei Ziouv siouc kouv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc, mbuo yaac zuqc siouc kouv. Mbuo buatc yiem camv norm deic-bung sienx Yesu nyei mienh zuqc mienh zoux doqc hoic, zuqc siouc kouv naanc, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic. Mbuo buatc ninh mbuo buangh nyei sic gengh hniev nyei. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc mingh taux 21 yiemc, Yesu gorngv oc, mienh nzorng mbuo weic zuqc ninh mbuo nzorng Ziouv ndaangc. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh, daaih mv maaih mienh nzorng mbuo. Se gorngv meih jaa gan longx Tin-Hungh, jaa maaih mienh haih nzorng mbuo. Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh nzorng yie mbuo ndaangc. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih. Weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Haaix gorngv mienh nzorng mbuo weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo mv caux jienv ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei fai? Meih mv caux jienv ninh mbuo yangh, mv caux jienv ninh mbuo mingh, mv caux jienv ninh mbuo buatc dongh ninh mbuo buatc nyei fai oc? Gitv-gitv lungh ndiev, doix-doic lungh ndiev nyei sienx Yesu mienh zuqc zoqc deix camv deix maaih buonc siouc kouv weic Ziouv. Ninh mbuo oc zuqc mienh nzorng. Se gorngv mbuo nyei Ziouv zuqc mienh nzorng, weic zuqc Ziouv gorngv mbuo mv duqv guei baamh gen mbuox ninh mbuo, mv duqv hnamv baamh gen, oix zuqc hnamv tin-dorngh jauv. Mbuo mbuox mienh oc, mv duqv hnamv baamh gen, oix zuqc hnamv tin-dorngh jauv, ndongc haaix maaih mienh nzorng mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 12, se gorngv mbuo diev taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Corc mienh nzorng mbuo, mbuo zuqc siou kouv, mv gunv gorngv weic haaix nyungc, weic baengc fai ni, weic haaix nyungc fai mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo siouc kouv oc, bun mbuo guangc mv zoux, bun mbuo siouc kouv oc, sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh fatv nitv fatv Tin-Hungh. Baulo gorngv gan longx Tin-Hungh mienh zuqc siouc kouv. Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'10 yiemc, corc mbuo doqc taux 14 yiemc mbuo buatc nyei oc. Se gorngv haaix laanh mienh oix gan longx Tin-Hungh, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc mbengc jienv, oix zuqc siouc kouv, diev kouv weic Ziouv. Se daaih gorngv jiu-baang mienh siouc kouv. Se gorngv mbuo oix gorngv mbuo oix gan longx Tin-Hungh, maaih haaix dauh oix gan longx Tin-Hungh? Haaix dauh oix gan longx Tin-Hungh nyei? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih hnyouv oix gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc mbungh jienv, oix zuqc mbenc jienv gorngv, se gorngv mbuo oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc siouc kouv, oix zuqc diev kouv weic Ziouv. Tin-Hungh mv gorngv oc, naaiv naaic mbuo zuqc muangx longx Ging-Sou waac. Tin-Hungh mv gorngv yaac mv laengz jienv bun sienx ninh nyei mienh mv zuqc siouc kouv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih norm dorngx Tin-Hungh laengz jienv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo za'naaic njien-youh gorx yiem naaiv baamh gen oc, mbuo mv zuqc siouc kouv, mv zuqc mienh ging-borqc, mv zuqc mienv hoic, mv zuqc mienh hoic. Haaix dauh a'hneiv nzengc mbuo weic zuqc mbuo kungx zoux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc hnangv, haaix dauh a'hneiv mbuo? Mv maaih Ging-Sou gorngv taux naaic. Tin-Hungh mv gorngv, ninh mv laengz jienv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo mv zuqc siouc kouv. Mv baac ninh laengz jienv gorngv dongh mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, ninh laengz jienv dorh meih mbuo, dorh jienv mbuo, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Se gorngv ih hnoi mbuo laaix zuqc zoux, laaix mbuo zoux kuv sic siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 17 yiemc. Tin-Hungh laengz jienv zanc-zanc caux mbuo yiem. Ninh mv laengz jienv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mv zuqc buangh zuqc haaix nyungc, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mouz laanh mienh zuqc buangh zuqc nyei. Se gorngv mbuo mv buangh zuqc kouv naaic, mv zuqc diev nor, mbuo mv ngorc taux tin-dorngh. Mbuo yaac mv mbenc mbuo nyei maengc taux tin-dorngh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx Yesu mienh oc hnangv nor. Maaih deix mienh laaic gorngv, yie sienx Yesu daaih, yie gan longx Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou nor daaih, mv maaih mienh nzorng yie, mv maaih mienh, mv zuqc diev kouv, mv zuqc buangh zuqc baengc, mv zuqc mienv hoic, zuqc mienh ging-borqc. Mv zeiz hnangv naaic. Jaa gan longx Tin-Hungh, jaa zuqc mienh ging-borqc, jaa zuqc ziex nyungc hoic, caux Ziouv siouc kouv nyei mienh yaac duqv caux Ziouv njien-youh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, naaiv mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv oc. Se gorngv yie zoux ndeic nyei ziangh hoc, yie mv zoux jiex ndeic, mv baac yie hiuv duqv mienh zoux ndeic jauv. Zoux ndeic zoux lingh fai mv gunv zoux nyei baac, mbuo zoux kouv nyei ziangh hoc mienh mv tengx jienv mbuo zoux. Taux mbuo siou nyei ziangh hoc mbuo yaac mv oix bun buonc mienh caux jienv. Se gorngv taux kouv ziangh hoc mienh caux tengx jienv zoux nor, taux siou ziangh hoc mbuo yaac oix bun nqoi caux jienv longc. Naaiv mbuo ganh nyei hmuangv doic hnangv nor, zoux kouv nyei ziangh hoc, mbuo zuangx nyei ziangh hoc, wetv nyei ziangh hoc, gaatv nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv tengx jienv mbuo siou oc. Mbuo siou ziangx mbuo fungc hnangv nor bun buonc mbuo nyei hmuangv doic caux jienv longc. Caux Yesu siouc kouv nyei mienh yaac duqv caux Yesu njien-youh. Matv^taai Sou da'5 zaang da'10 gorngv, weic zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv. Weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Naaiv doix-dekc taux baamh mienh hnamv nyei sic oc. Haaix dauh gorngv zuqc siouc kouv duqv njien-youh? Zuqc baamh gen mienh, yiem naaiv baamh gen zuqc siouc kouv nyei mienh, zuqc mienh zoux doqc wuov deix naaic duqv njien-youh nor. Haaix dauh gorngv, o, mienh mangc mv faaux mueic meih, mienh gorngv doqc meih hnangv nyungc zeiv oc. Maaih deix mienh gorngv, o, meih qiex naaic, ih ndorm laaic gorngv daaih hiev haic bun mienh, hnangv bouv nor hngaqv zuqc mienh nor. Meih douc doz naaic hnangv dongh bouv piqv zuqc mienh. Yie gorngv se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo Yesu gorngv nyei waac oc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo mv deix Faa^li^si mienh, njaaux leiz mienh gorngv, meih mbuo naaic jiex-daic hnangv nangh doqc nor, hnangv benv nor, ga'nyiec benv nzueic mv baac gu'nyuoz huv nzengc. Mbuo naaic hnangv nangh doqc nor oc. Mbuo buatc taux oc, mbuo naaic beih zaqc hnyouv njuotv oc. Yesu njaaux taux ninh mbuo, kungx zuqc sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Yesu njaaux nyei naaic mv zeiz gorngv hei heng nyei piun mienh gorngv, o, meih zoux njaaux leiz fin-saeng, ndongc naaic meih corc mv hiuv. Meih zuqc siang-yungz jiex daaih. Meih hnamv gaax hnangv nor, gorngv meih mv hiuv duqv, meih zoux njaaux leiz fin-saeng. Yie gorngv nyei eix leiz mbuox mbuo oc, Ging-Sou nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux mbungv-fim mbungv-daux. Gauh yaauc deix mbuo haiz zien leiz oc, mv gunv nyei qiex hnangv nor baac, mbuo haiz zien leiz liuz haiz nyei qiex hnangv nor baac, mbuo haiz zien leiz, haiz porv daaih ei jienv zien leiz, mbuo buatc yie oix maaih hnyouv oix ziangh ei jienv zien leiz. Naaic gauh yaauc bun mbuo oc. Liuz yie gorngv daaih dongh mbuo oix muangx nyei qiex longx gorx bun mbuo. Jiu-baang mienh muoz aac, mbuo laanh hnamv laanh, laanh juangc jienv mingh deic nyuoqc. Mbuo yietc zungv mingh ndortv deic nyuoqc mv benx haaix nyungc, yie hnamv gorngv mbuo. Sueih binc mbuo yietc zungv juangc jienv mingh ndortv deic nyuoqc naaic, yie hnamv haic mbuo, mv oix gorngv bun mbuo hnyouv mun. Mbuo oix dongh nyungc fai, fai mbuo oix dongh Tin-Hungh gorngv taux maaih nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh, cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh mv maaih. Yesu gorngv kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Mv zeiz nor mbuo mv duqv nduov ganh, laaic duqv orqc, mbuo gorngv liuz mv deix waac sienx mi'aqv. Yesu zuqc zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo oix hnangv nor haiz taux. Yiem naaiv seix zaangc mbuo haih ginv nyei. Jiu-baang mienh se gorngv mbuo siouc kouv weic Ziouv mv zuqc nyaiv. Mbuo mv zuqc nyaiv taux gorngv mienh ging borqc yie nyei. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo, mienh gorngv nqemh yie douc doz daaih baqv zuqc mienh fai, nzopv zuqc mienh fai, gorngv nyei qiex daaih hoic zuqc mienh fai, mbuo mv zuqc nyaiv taux naaic. Mbuo mv zuqc tengx yie ndaam taux naaic. Jiu-baang mienh se gorngv mbuo siouc kouv weic Ziouv mv zuqc nyaiv, mv baac se gorngv mbuo laaix sienx Yesu Giduc zuqc siouc kouv maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 16 yiemc mbuo jangx jienv naaic. Mbuo duqv mienh heuc mbuo zoux Yesu nyei mienh. Duqv mienh heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Zoux Tin-Hungh nyei bou douc kuv fienx. Yie zoux Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv. Yie mv zeiz Tin-Hungh hnangv nor gorngv liuz, yie za'naaic zorqv daaih heng nyei daaih bouh daaih bun mbuo, mv zeiz. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv mbuox mbuo, porv mengh daaih mbuox mbuo. Weic naaiv jiu-baang mienh mbuo zuqc siouc kouv weic Ziouv, mbuo mv dungx nyaiv. Se gorngv mienh gorngv mbuo laaix sienx Yesu siouc kouv oc, se gorngv nduqc nyungc ninh mbuo haih gorngv, dauh mienh nyei qiex naaic ciouv haic aqv, gorngv waac daaih mbui haic aqv. Naaic mbuo mv zuqc nyaiv oc. Mbuo zuqc nyaiv gorngv mbuo nyei dorh jiu-baang mienh naaic ninh gorngv njaaux mbuo mv baac ninh mv ei jienv zoux. Naaic mbuo nyaiv. Mbuo nyaiv gorngv dauh dorh jiu-baang mienh ninh zungv njaaux mv zuqc Ging-Sou. Naaic mbuo nyaiv. Ging-Sou mv hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor gorngv. Ging-Sou mv heuc zoux, ninh hnangv nor zoux. Naaic mbuo zuqc nyaiv dongh naaic. Mv baac mbuo mv zuqc nyaiv gorngv nzauh jienv gorngv, o, ninh nyei qiex mv nzueic, ninh qiex mv yuoqc mienh, ninh qiex mv kuv muangx. M'deix naaic mv zeiz oc. Weic zuqc jienv jiex naaic Ging-Sou ninh gorngv, Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, maiv dungx nyaiv tengx mbuo nyei Ziouv Yesu zoux zorng-zengx. Weic naaic yie mv nyaiv kuv fienx. Weic kuv fienx se domh qaqv haih njoux mienh. Yie weic Giduc zuqc wuonx jienv loh, meih mbuo yaac maiv dungx weic yie nyaiv. Baulo gorngv, yie wuonx jienv loh, mbuo mv dungx nyaiv gorngv, aav, naaic dorh njaaux meih, dorh meih wuov dauh zuqc wuonx jienv loh, mbuo nyaiv haic, mbuo mv oix sienx Yesu aqv. O, nyaiv haic, Cross Point jiu-baang gorngv heuc mienh mv duqv mingh ndortv deic nyuoqc, heuc zoux nyungc zuiz mienh mv duqv mingh tin-dorngh. Naaic nyaiv haic. Mienh daanh taux mbuo mv dungx nyaiv oc. Mv dungx nyaiv taux weic zuqc mbuo zoux Yesu zorng-zengx, weic Yesu Giduc wuonx jienv loh, mbuo mv dungx nyaiv. Daaux nzuonx meih mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv weic kuv fienx maaih buonc siouc kouv. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc, weic kuv fienx zuqc siouc kouv, mv dungx nyaiv oc. Maiv dungx nyaiv weic Giduc siouc kouv. Naaiv deix Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv bun taux mbuo hnangv, orn duqv nyei hnyouv oc. Mv nyaiv kuv fienx. Mv zuqc nyaiv gorngv mienh gengh borqc. Lungh ndiev naaic Yesu Giduc dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Mienh ginv gorngv zorqv janx-zaqc, zorqv daix mienh nyei mienh bungx cuotv, zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax. Mienh zungv hnangv nor zoux. Yesu kungx zoux longx nyei sic, mbuoqc horngh nyei sic, zorc baengc, njaaux zien leiz. Mienh zungv hnangv nor zoux. Mbuo zoux ninh bou, mbuo zuiz-mienh, zoux ziex nyungc piatv Tin-Hungh, zoux ziex nyungc dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv dungx laaic duqv gorngv mbuo zoux Yesu zorng-zengx daaih mienh gengh borqc deix mbuo liuz, o, yie siouc kouv haic aqv. Maiv maaih haaix nyungc meih cuotv liuz mienh zorqv meih ding ziepc nzaangc jaax. Bide oc, ninh mbuo gorngv gouv daaih, ninh gorngv Bide oc, ninh mv nyiemc Yesu liuz, nqa'haav taux ninh daic, ninh gorngv, yie mv puix duqv hnangv Yesu nor ding ziepc nzaangc jaax m'nqorngv yiem gu'nguaaic, bun yie da'gangx ding. Mv puix duqv ding m'nqorngv yiem gu'nguaaic. Bide ninh hiuv duqv, Bide ninh fiev daaih ninh gorngv, heuc mbuo zuqc siouc kouv, siouc kouv, oix zuqc siouc kouv, mv dungx nyaiv, mv dungx nyaiv weic zuqc mbuo siouc kouv. Jangx duqv nyei sai naaiv haaix dauh gorngv naaiv aqv? Meih jangx, meih hiuv duqv ninh nyei? Yie maiv hiuv duqv oc. Meih gorngv waac hnangv ninh nor, yie mv hiuv duqv lorqc. Meih caux ninh saah, mv caux jiex lorqc. Haaix dauh mv nyiemc Yesu buo nzunc. Ndaangc ninh gorngv mbuox Yesu, Ziouv aac, meih daic, yie laengz caux meih daic. Gorngv duqv nduqc wuov oc, ninh nqa'haav nyiemc Yesu liuz, nguiz nguiz nyiemv duqv kouv gorx. Ninh nqa'haav Yesu aengx mbuox ninh nzuonx daaih, goiv hnyouv nzuonx daaih. Yesu ninh, Meih hnamv yie nyei fai? Hnamv yie nyei fai? Hnamv yie nyei fai? Meih hnamv nor ei jienv nyei lingc zoux, hnamv nor uix nyei ba'gi yungh. Yie naaic daaih oc, mbuo buatc da'yietv jiex nzunc oc, mienh gengh borqc sienx Yesu nyei mienh. Deix mienh naaic diuv nquin nzengc aqv lorqc, naaic nziouv naaic diuv nquin nzengc aqv. Singx Lingh njiec daaih oc, Bide jiez gorn daaih gorngv, Yie mbuo mv zeiz diuv nquin. Naaiv Ging-Sou fiev jienv hnangv nor gorngv. Mbuo doqc Gong-Zoh sou da'faam zaang mbuo buatc aqv. Bide oc, naaiv ninh gorngv nyei waac mbuox mbuo, se gorngv laaix Yesu Giduc siouc kouv maiv dungx nyaiv. Ninh gorngv mbuox mbuo naaic, Baulo ninh gorngv oc, weic Yesu ninh wuonx jienv loh mv baac mbuo mv dungx nyaiv. Mbuo jiu-baang zuqc nyaiv oc, se gorngv mbuo dorh jiu-baang nyei mienh zoux zuiz, se gorngv ninh njaaux dorngc mbuo, Ging-Sou hnangv nor gorngv mv baac ninh hnangv nor zoux. Naaiv nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo yiem ndau baac Mv gunv yie naaiv njaaux fai haaix dauh njaaux, mbuo hiuv naaiv njaaux naaiv mienh haih zaah duqv nzengc, mienh haih mangc duqv nzengc. Mv gunv yie mingh taux naaiv njaaux, mienh haih ziux duqv daaih mangc duqv nzengc. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo dorh jiu-baang mienh njaaux jaav leiz, njaaux daaih mv doix diuc Ging-Sou, mbuo mingh taux ndau mbuo gengh zuqc nyaiv, mbuo mv baac gorngv taux mbuo yiem norm jiu-baang nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo dorh jiu-baang mienh ei Tin-Hungh waac njaaux, maaih hnyouv ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo mv zuqc nyaiv weic naaic. Weic zuqc mbuo maaih buonc weic Yesu diev kouv. Mv daan mv dungx nyaiv, daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv bangc Tin-Hungh nyei qaqv siouc kouv weic Yesu. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv nduqc nyungc meih siouc kouv naaic, mienh gorngv doqc deix meih, mienh daanh deix meih. Naaic meih hnangv naaiv gorngv zuqc gorngv meih siouc kouv weic Tin-Hungh. Jiu-baang mienh, sienx Yesu nyei mienh siouc kouv se sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo mv zuqc siouc kouv naaic mv sinx mbuo nyei sienx fim oc. Yie gorngv siouc kouv naaic mv daan gorngv zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienv ging-borqc, zuqc baengc fai zuqc ziex nyungc oc. Bide, mbuo buatc Da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'6 yiemc gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc nzauh camx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Zien sienx Yesu mienh oix zuqc sinx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Zien jiem zungv zuqc sinx, mbuo nyei sienx fim yaac zuqc sinx. Mbuo buangh nyei kouv naanc, siouc kouv naanc naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Mv zeiz nor, mbuo buatc haaix nyungc haih bun mbuo nyei sienx fim gauh wuonv? Zorqv liuz mbuo buangh kouv naanc nyei sic. Mv gunv haaix nyungc mbuo maaih oc. Hnangv yie gorngv nor, yie mv douh caamx nor, zanc-zanc zuqc mingh seix jienv nyei nziaamv oc. Janx gorngv yie nziaamv hlang deix aqv. Yietc nzunc gorngv deix, nzunc gorngv deix, dieh nzunc bun ndie meih nyanc mv bei, tov mv duqv bun maah, bun yie zoux aqv. Yietc nzunc zoux nzunc, yietc hlaax nyieqc mingh zoux nzunc, yiem biauv zanc-zanc zuqc zoux jienv, mangc jienv. Haaix zanc zorqv nor ga'naaiv daaih gapv jienv yie buoz haiz hnyouv mbokc mv mbokc nyei, zuqc haeqv mi'aqv oc. Mingh taux ndie-sai biauv lorqc, haaix nor deix deix zueiz jienv wuov, zueiz jienv zorqv buoz lorngx jienv, buatc mv dauh jiex muangx daaih kaux nyei buoz oc, kaux jienv haiz nyei hnyouv haiz tauv qiex tauv mv cuotv, zoux daaih dauh hlang daic. Mv baac zien-zien hnangv haaix haaix nor oc, yietc gau nor haiz longx nyei oc, yietv bieqc taux naaic nor, yie nyei ndie-sai gorngv mbuox yie, meih naaic maaih wuov zuqc haeqv nyei jauv. Yie gorngv zuqc haaix nyungc haeqv? Ninh gorngv zuqc lui-baeqc haeqv. Naaic gengh zien maaih nyei oc. Naaic mbuo mv zeiz gorngv, ninh gorngv zuqc lui-baeqc haeqv naaic, ndie-sai cuotv jienv lui-baeqc oc, mbuo yietv buatc nor maaih haiz gamh nziex wuov nyungc aqv. Naaic ih zanc naaic ninh gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih nyungc baengc aqv. Meih longx deix deix mv baac zuqc naaic nor hnangv nor mi'aqv oc. Nor maaih deix mbuo gengh hnangv nor nyei. Yie hnangv nor oc liuz nor, yie gorngv naaic hnangv nor, yie gorngv, o, naaic longx nyei bun yie oc, weic zuqc haaix nyungc? Bun yie hiuv duqv gorngv nyei maengc gengh gox jienv mingh, ziangh hoc nangv jienv mingh, mv duqv guangc ziangh hoc, weic zuqc mv deix sic naaiv sinx nyei sienx fim. Bun yie mangc gaax, yie gengh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai oc. Zorngv gengh hlang daaih nor, mangc gaax maaih haaix nyungc mbuo haih zoux, haih zoux bun ninh aiv. Mv haih zoux hlang daaih nor zuqc hnangv naaiv zoux. Zorngv gengh nzuonx seix mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Mv zuqc nzauh taux haaix nyungc oc, weic zuqc oc, mv deix sic naaiv sinx dien mbuo nyei sienx fim hnangv. Maaih mienh naaic, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc kouv naanc, maaih mienh buangh gauh kouv jiex mbuo. Mv gunv gorngv mbuo duqv ndongc haaix njien-youh, maaih mienh gauh njien-youh jiex mbuo nyei. Siouc kouv weic Tin-Hungh tengx mbuo sienx gauh wuonv. Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 taux da'4 gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Ging-Sou naaic kungx buatc cuotv daaih naaic, beiv taux mbuo baamh mienh mv maaih Singx Lingh zoux gong nor buatc doix-dekc doic oc. Zuqc mienh ging-borqc oix zuqc njien-youh. Zuqc mienh ging-borqc duqv njien-youh aqv nor. Zuqc mienh ging-borqc haih duqv njien-youh? Mienh gorngv doqc meih naaic njien-youh haic, meih maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv. O, naaiv ninh gorngv, o, meih buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc funx benx njien-youh. O, yie butv naaiv baengc funx benx njien-youh nyei sic. Naaic hnangv nor haih hnangv nor oc. Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc meih mbuo maaih noic diev duqv, oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa haaix nyungc. Maaih eix leiz gorngv, buangh zuqc nyungc baengc oc, liuz nor bun mbuo zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Liuz hnangv nor bun mbuo sinx mbuo nyei sienx fim, mv duqv guangc ziangh hoc. Oc, mbuo hiuv duqv mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Hnangv nor liuz nor yie zanc-zanc hiuv duqv nyei oc, mbuo jangx duqv nyei hnangv. Nyei gux taaix maaih liepc zeiv nyei baengc. Nyei daa gux maaih liepc zeiv nyei baengc. Nyei maa maaih liepc zeiv nyei baengc. Mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo hiuv duqv ndie-sai jauv, mbuo hiuv duqv hnangv nor oc. Yiem mouz laanh fu'jueiv mienh daaih maaih nyungc nziaamv-fei. Hnangv nor yie mbuo zanc-zanc zuqc mangc jienv dongh yie mbuo zoux nyei, yie mbuo nyanc nyei, yie mbuo mingh. Mbuo maaih deix oc, ziex laaic lauh mv mingh ndie-sai biauv. Yie oc, 6 hlaax nyieqc yie zuqc mingh ndie-sai biauv baeng nzunc nzamv daaih mangc nyei liepc zeiv. Nzunc nzunc hnangv nor zoux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Wuov zuqc yie zuqc nyienc dongh yie nyanc nyei sic. Hnangv nor tengx duqv oc. Liuz nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, baamh mienh dongh mbuo haih zoux naaic, mbuo zuqc zoux hnangv nor. Mv baac nyungc baav naaic mv gunv mbuo haaix nor zoux baac, meih nyei daa gux, meih nyei gux taaix, meih nyei gux, meih nyei maa mbuo daaih maaih nyungc nziaamv-fei. Se gorngv meih mbuo nyei nziaamv-fei maaih nyungc naaiv, mv gunv mbuo haaix zoux, mbuo daaih maaih mv deix sic. Mv baac mv deix sic hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo buangh mv deix zungv, yietc zungv sic naaic seix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo oc, se gorngv weic bun mbuo duqv njien-youh duqv longx nor. Nyei maengc oc, hnangv nor daaih yie buatc mv deix sic cuotv daaih nor, yie gorngv, O, laengz zingh haic. Yie mingh seix nzunc nziaamv jaax gorngv longx nyei nor, yie haiz a'hneiv yietc douc. Liuz yie zuqc aengx faix fim nyei nyanc jienv mingh. Yie gorngv mbuox mbuo wuov, haaix nyungc mv zeiz dongh janx nyei waac gorngv heuc natural whole food oc. Nor ninh mbuo longc dienx zoux daaih fai longc ga'naaiv zoux daaih nor, mbuo maaih ziex dauh mbuo zanv jienv, mbuo zungv simv jienv nyanc mv deix, mbuo mv gorngv oc, mv baac yie mbuox mbuo, sortv ninh mbuo longc dienx zoux daaih ga'naaiv yie simv jienv nyanc, weic zuqc nyanc daaih naaic haih hoic meih nyei sin, weic zuqc yie mbuo nyei sin mv henv oc. Naaic yie mbuo hnangv nor nyanc naaic mv zeiz gorngv aapv zuqc mbuo, mv baac naaic yie ganh zuqc ginv zoux weic zuqc yie nyei maengc hnangv nor. Hnangv nor nor mbuo nyei maengc ni oc, dongh mbuo buangh nyei kouv naanc oc, naaic mbuo hnangv nor funx benx njien-youh. Yie gorngv, O, naaiv longx haic, bun yie mangc jienv oc. Bun yie nyei hnyouv aengx gauh korv-lienh mienh dongh ninh mbuo maaih liepc zeiv baengc nyei mienh. Nyei hnyouv aengx gauh korv-lienh dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh. Se gorngv mbuo mv maaih yietc nyungc sic nor, mbuo gorngv, O, buatc longx deix deix ndie mv zuqc nyanc. Yie naaic yie ndie yie mv baqv nyei mienh, ndie yie mv nyanc nyei mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo gox jienv mingh naaic maaih ziex nyungc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yietc nyungc naaic, mbuo haih goux jienv, mbuo haih longc noic diev taux mbuo nzuonx seix fai Yesu daaih dorh mbuo. Mv baac mbuo buangh nyei kouv naanc naaic funx benx njien-youh. Sienx Yesu mienh hnangv nor, nduqc nyungc mbuo haih hnangv nor naaic, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv, liuz maaih Singx Lingh bun mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo mienh waac gorngv daaih maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv bun mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh nor. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh zoux gong oc, gunv jienv mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gunv jienv mbuo nyei maengc, hnangv nor nor mbuo buangh nyei haaix nyungc sic baac, mbuo bungx hnyouv Ziouv oc. Naaiv meih haih zoux, meih haih zoux nyei deix meih zoux mi'aqv. Mv haih zoux deix nor meih bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv nor nyei. Mv zeiz hnangv maaih deix nor, maaih deix mv haih zoux haaix nyungc, mv bungx hnyouv Tin-Hungh, maaih haaix nyungc sic baac gem jienv ganh diev, diev gorngv kouv gorngv oc, mienh hiuv duqv zaih bun mbuo nyei maengc mi'aqv. Fai gorngv, Ei, nyei maengc naaiv daaih hnangv nor, mv zuqc hnangv nor. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Hnangv gorngv zoux haaix nyungc zuqc gunv jienv meih nziaamv-hlang oc, weic zuqc nziaamv-hlang zoux bun meih liepc zeiv waaic. Hnangv nor nor meih zuqc gunv jienv. Hnangv nor sai nyei ndie-sai zanc-zanc gorngv jienv mbuox yie zuqc mangc jienv meih nziaamv-hlang nyei jauv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 17 gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic. Naaiv deix faix-fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv maaih dorngx beiv nyei njang-laangc. Maaih eix leiz gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo buangh nyei sic naaic faix, mv zeiz lorqc. Mbuo buangh nyei sic naaic hlo gorx bun taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo buangh nyei sic naaic bun taux mbuo gorqv-zeic maengc naaic. Mv gunv mbuo buangh nyei deix baav zungv ndongc naaic hlo, mv baac mbuo hnamv gauh hlo deix mbuo buangh nyei oc. Jaa hnamv jaa gamh nziex jaa hoic mbuo ganh liuz mbuo hnamv naaic hlo. Mv baac ei Ging-Sou naaic mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv, baamh gen nyei sic naaiv, beiv taux tin-dorngh nyei jauv naaic gengh benx faix-fiuv nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, nzunc baav, o, ndie-sai gorngv maaih 147 nor, nzuonx daaih zungv nyanc hnaangx kuv nzengc, haiz hmien soh-sox nyei nzuonx, niou cie zungv haiz mv maaih baengh orn nzuonx daaih biauv daaih oc. Meih haih hnangv nor fai gorngv, Ziouv aac, mv deix sic naaiv faix-fiuv nyei sic. Maaih deix mienh mv daan gorngv zungv haih niou cie zungv haih dongz. Maaih deix mienh zungv oc, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix aqv. Mbuo haih hnangv nor hnamv taux gorngv, o, mbuo buangh nyei mv deix naaiv faix-fiuv sic, liemh maiv haih beiv taux dongh Tin-Hungh bun mbuo njang-laangc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor diev dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh mbuo hoic nyei sic. Mbuo zuqc diev kouv, siouc kouv weic mbuo sienx Yesu, mv zeiz weic mbuo zoux nyei zuiz fai hoic zuqc mbuo ganh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, maaih ziangh hoc weic mbuo zoux horpc Tin-Hungh mbuo zuqc diev kouv. Maaih ziangh hoc weic mienh zoux nyei zuiz hoic zuqc mbuo zuqc diev kouv. Hnangv mbuo yiem naaiv deic-bung nor, mbuo buatc hungh jaa jien fouv waaic fai mienh zoux ziex nyungc waaic, haaix nyungc hoic zuqc mbuo nyei? Ga'naaiv jaaix yaac hoic zuqc mbuo oc. Nyungc-nyungc naaic hoic zuqc mbuo nyei. Mv gunv mv zeiz mbuo ganh zoux. Mbuo mv haih gunv duqv dongh mv zeiz mbuo zoux nyei, mv baac mbuo haih gunv duqv dongh mbuo zoux nyei. Yie hiuv dingc mbuo diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei, cingx haih hlo yiem Yesu oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo yie zanc mingh buangh ndie-sai laaix gorngv daaih benx haaix nyungc lorqc. Gorngv, yie gorngv nyei leiz se mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo ganh ceix baqv jienv mbuo nyei. Mbuo ganh mouz laanh mienh maaih mbuo ganh nyei sic nyei. Mv dungx laaic duqv gorngv mbuo ganh buangh zuqc, mv maaih mienh buangh zuqc liuz, liuz mbuo ganh buangh zuqc liuz, mbuo ganh korv-lienh mbuo ganh nyungc aqv. Yie mv oix naaic hnangv nor. Mv baac oix bun mbuo hiuv duqv gorngv siouc kouv naanc yiem naaiv baamh gen, yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang, yiem zien sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo buangh nyei dangh baav deix kouv naanc naaiv mv haih beiv taux yietc dangh yiem tin-dorngh. Mv zuqc ngorc, mv zuqc mun, yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic mv maaih lamh hnamv dorngx, mv maaih lamh kaux, mv maaih lamh gorngv dorngx nyei jauv. Yiem naaiv baamh gen deix baav mbuo maiv lamh kaux dorngx, mbuo haih kaux Tin-Hungh. Maiv lamh hnamv dorngx, mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mbuo buangh zuqc nyei sic nor, hnangv yie gorngv nor, mv sienx Tin-Hungh naaic mbuo hnangv haaix hnamv duqv taux haaix nyungc aqv orqc? Maaih haaix nyungc hnamv taux? Naaiv jienv gorngv mbuo mv dungx laaic duqv gorngv mbuo yiem nyei dorngx naaic mbuo kuh yiem nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo daaih taux Meiv-Guoqv deic-bung ninh gorngv, O, mbuo yiem nyei dorngx taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih mbuo kuh yiem gorngv fungc aqv. Mbuo buatc lungh ndiev mienh maaih ziex nyungc camv nyei siouc kouv naanc, mv guen zuqc mbuo. Buatc lungh ndiev mborqv jaax yaac mv guen zuqc mbuo. Lungh ndiev ngorc hnaangx yaac mv zuqc guen zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nyei deic-bung naaic longx gorngv fungc aqv. Mbuo mv dungx hnangv nor hnamv yaac mv dungx hnangv nor zoux orqc. Liemh zeih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc haih yienc nyei, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Liemh zeih haih yienc, mbuo haih liemh zeih butv domh baengc orqc. Maaih deix orqc, hnangv zoux wuov dauh janx-gorx naaiv, ninh zoux norm ga'naaiv wuov, bun mbuo yiem naaiv douc doz naaiv orqc, ninh butv COVID daic mi'aqv. Doix COVID nyei ziangh hoc orqc, ninh sieqv zoux yiem ganh norm dorngx daaih taux naaiv mangc ninh nor, ninh sieqv butv COVID mv baac ninh mv hiuv duqv. Liuz ninh sieqv daaih taux mangc ninh, ninh butv liuz orqc, zanc naaic ninh mv haih longx, zanc naaic daic mi'aqv. Liemh zeih hnangv nor orqc. Ndaangc wuov norm buoqc zaangc ninh corc dorh daaih taux naaiv buangh yie gorngv, Ei, yie gorngv nyei forv waaic, ninh daaih norm forv daaih bun yie yiem ndau. Liemh zeih mbuo haih butv domh baengc daaih haih yienc ziex nyungc. Liemh zeih haih ndortv gong, haih ndortv, mv duqv gong zoux fai zoux mv duqv gong orqc. Mv daan gorngv ndortv hnangv, mv baac mbuo zoux mv duqv fai. Liemh zeih mv daan gorngv hnangv naaiv, lungh ndiev norm-norm deic-bung mbuo buatc taux baeqc fingx orqc, zoqc deix camv deix ninh mbuo zuqc diev mun, diev kouv, diev ngorc weic lungh ndiev orqc mv wangc siangx. Lungh ndiev naaiv maaih waaic jienv mingh. Hnangv Bide gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo buangh nyei kouv naanc. Maaih deix ninh mbuo sienx Yesu mienh ninh mbuo hnamv maiv mengh baeqc, zuqc mienh ging borqc deix ninh mbuo hnamv maiv mengh baeqc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc mbenc ziangx gorngv ndongc haaix maaih mienh ging borqc mbuo nyei. Ndongc haaix mbuo zuqc buangh kouv naanc nyei. Mv dungx hnamv maiv mengh baeqc gorngv sienx Yesu daaih zungv butv baengc orqc. Baengc nyei jauv naaic yiem naaiv baamh gen naaiv mouz laanh mienh butv. Mv gunv meih sienx fai mv sienx, nduqc nyungc ganh nyungc naaic, daic liuz meih mingh haaix hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh daic liuz orqc, caux Tin-Hungh yiem. Mbuo nyei lingh wuonh, Ging-Sou gorngv qiex dangx wuov zanc lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem. Fai gorngv qiex dangx wuov zanc lingh wuonh mingh yiem yiemh gen i norm dorngx hnangv. Bide mbuox mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv taux siouc kouv nyei ziangh hoc. Mbuo yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung nor, zaih zanc nziouv zanc mbuo zuqc siouc gauh kouv deix, ih zanc mbuo siouc kouv nyei. Se gorngv mbuo mv mbungh jienv nor, mbuo buangh zuqc naaic mbuo hnamv maiv mengh baeqc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yesu donv mbuox mbuo gorngv zuqc mbungh jienv. Bide gorngv heuc mbuo zuqc mbungh jienv. Mbuo buangh zuqc naaic, Baulo gorngv heuc mbuo mbungh jienv, buangh zuqc naaic mbuo mv dungx hnamv mbuo mv mengh baeqc. Zoux haaix nyungc nyei maengc ndongc naaiv mv benx. Mbuo buatc maaih deix mienh sienx Yesu naaic, se gorngv buangh zuqc ndongc naaiv kouv, buangh liuz naaiv, buangh naaiv, buangh naaiv orqc. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc funx benx longx nyei, funx benx maaih buonc duqv caux Tin-Hungh diev kouv. Mv dungx funx gorngv meih maengc mv benx nyei. Maaih deix maaih ganh ginv zoux liuz gorngv maengc mv benx. Mbuo mv oix ndaam-dorng hnangv, mbuo hiuv duqv nyei lorqc, naaic mv zeiz gorngv meih nyei maengc meih ginv. Mv baac sorng mv zeiz meih ginv, mienh ginv liuz hoic meih, mienv hoic meih, mienh hoic meih, meih buangh zuqc nyei pou-tong nyei sic. Mv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih buangh kouv naanc. Se gorngv meih sienx Yesu nyei mienh, daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc siouc kouv. Naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, Bide mbuox ninh mbuo oc, ging jienv hnyouv mbungh jienv, siouc kouv nyei mienh oix zuqc a'hneiv, oix zuqc caux Giduc juangc siouc kouv. Aqc nyei oc, siouc kouv oix zuqc a'hneiv nor. Naaic hnangv nor haih hnangv nor cuotv liuz Singx Lingh gunv jienv mbuo hnyouv. Yiem naaiv baamh gen mouz laanh mienh zuqc siouc kouv nyei. Mv dungx korv-lienh ganh oc. Naaiv naaic, mv joux waac naaiv yie mv hiuv duqv hnangv nor gorngv duqv mbuox mbuo mienh bieqc hnyouv. Mv dungx korv-lienh ganh. Korv-lienh ganh nyei mienh hnangv nor, buatc lungh ndiev mienh haaix dauh baac njien-youh nyei, yie zoux haaix nyungc buangh zuqc naaiv? Daaih mv maaih mienh hnangv yie nor buangh zuqc lorqc, buangh zuqc naaiv, buangh zuqc, buangh zuqc naaiv kouv nor. Liuz ninh mbuo jiez gorn hnangv nor gorngv daaih oc, gorngv gorngv nduov ninh mbuo ganh, liuz ninh mbuo ganh korv-lienh ninh mbuo ganh, weic zuqc ninh mbuo dorh ninh mbuo ganh mingh beiv mienh oc. Liuz ninh mbuo za'naaic korv-lienh ninh mbuo ganh mingh. Ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo ganh liuz, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc, buatc mienh mv buangh zuqc. Laaic duqv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei, gauh hiev mienh buangh zuqc nyei. Mv baac ninh mbuo mv mangc taux dieh norm dorngx fai yiem naaiv lungh ndiev hnangv yie gorngv nor, maaih mienh buangh zuqc gauh hiev jiex meih. So mv duqv korv-lienh ganh. Yiem naaiv lungh ndiev nor, meih zuqc bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Yiem naaiv lungh ndiev maaih mienh siouc kouv gauh camv meih, maaih mienh yaac siouc kouv gauh zoqc meih. Mv dungx beiv taux mienh, Mv baac tov Tin-Hungh bun meih haih diev duqv dongh meih buangh zuqc nyei, dongh meih nyei gorqv-zeic maengc buangh zuqc nyei, meih zuqc tov Tin-Hungh bun meih haih diev duqv. Mv dungx korv-lienh meih ganh oc. Zorqv meih hnangv nor zoux nor oc, meih korv-lienh meih ganh, meih gorngv nyungc eix leiz nor, zoux haaix nyungc yie ganh hnangv nor buangh zuqc naaiv, buangh zuqc naaiv, buangh zuqc naaiv, buangh liuz naaiv, buangh naaiv. Jangx jienv saah, mbuo nyei maengc hnangv nor, buangh jienv sic, buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic. Sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei maengc naaic buo kang naaic hnangv. Mv maaih yietc caamx gorngv meih haaix nyungc sung nyei yiem meih maengc, mv maaih orqc. Weic zuqc meih maaih mienh ging borqc, maaih mienv ging borqc meih. Sienx Yesu mienh hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, Yesu ganh zuqc siouc kouv weic mbuo nyei zuiz. Ninh yaac, mbuo yaac zuqc diev kouv, diev mun, orqc, diev ziex nyungc naaiv baamh gen weic zuqc mbuo nyei Ziouv diev kouv, diev mun yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo horpc zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo heuc mbuo ganh zoux Yesu mienh, heuc mbuo zoux jiu-baang nor. Jiu-baang se Yesu nyei mienh, zuangv Yesu, zuotc Yesu nyei nyungc. Eix leiz naaic hnangv nor. Hnangv nor nor, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc diev kouv. Maaih mienh gorngv, yie mv oix sienx Yesu loh, hnangv nor naaic sienx Yesu zuqc diev kouv naaic, mv oix sienx aqv. Cingx daaih maaih mienh mv oix sienx Yesu, mbuo buatc butv-zoih mienh, yie, Yesu gorngv heuc ninh sienx Yesu daaih zuqc hnangv nor, ninh mv oix sienx Yesu, ninh mingh mi'aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh orqc, ninh mv oix sienx Yesu orqc, mbuo buatc ninh haiz kuv fienx fih hnangv nyei, ninh mv oix sienx Yesu. Zuqc diev kouv, kouv naanc. Orqc, mbuo buatc taux zuqc diev kouv, kouv naanc naaic mbuo biaux mv ndutv yiem naaiv seix zaangc. Cuotv liuz mbuo duqv Yesu orqc, dorh jienv mbuo nzuonx tin-dorngh mingh, fai gorngv mbuo qiex dangx mingh, mbuo mv haih orqc. Yie gorngv jatv caux nyei janx-doic jiex daaih norm buoqc zaangc, yie mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Yie mbuo jatv, yie mbuo yietc zungv aav lamh taux 50 hnyangx nyei mienh aqv, yietc zungv aqv. Yie mbuo gorngv kuh jatv gorngv mbuo bueix njormh jiez sin da'hnangv corc haiz maaih mun nyei nor. Haaix dauh gorngv bueix njormh liuz se jaang mun gorx, wuov dauh gorngv haiz jaaiv mun gorx nor, yie mbuo gorngv jatv, yie gorngv nyei jaang aac mun gorx, nyei nzomc dauh nor, nyei biauv naaic, corc mbuo hiuv duqv nyei sieqv dorn nor, nyei nzomc dauh naaic tiuv gorx mv hiuv duqv hnangv nor. Yie nzomc dauh naaic maaih gengh maaih ziex ziepc norm. Laaic duqv norm nzomc dauh horpc, tiuv norm, norm yaauc, norm yaauc, tiuv bieqc diuv cuotv, tiuv deix an zaux, tiuv deix an buoz, tiuv deix an jaang, tiuv gorx nzomc dauh yie biauv naaic ndui-ndui nyei. Nzunc baav yie mbuo mv oix longc, mv baac corc siang nyei, mv hiuv duqv zoux. Naaic gaax nyei maa mbuo oix longc nyei fai? Orqc, yie naaiv mv hiuv duqv hnangv zoux weic zuqc laaic duqv norm longx nyei jaang bueix ninh mun. Mbuo gox deix orqc, faix-fiuv sic bueix zungv mun aqv. Gorngv bun mbuo muangx lorqc, cuotv liuz mbuo duqv Yesu dorh mbuo nzuonx tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen zoqc deix kouv deix, mouz laanh mienh buangh kouv naanc nyei. Maaih deix mienh naaic gorngv, o, mbuo sienx Yesu mienh, naaiv mbuo sienx gan longx Tin-Hungh daaih mv zuqc haaix nyungc baengc saah? Mbuo buatc gan longx Tin-Hungh buatc jaa butv ziex nyungc baengc. Weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh corc jaa sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo jaa sienx gauh wuonv deix. Zien nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih buonc diev kouv weic Tin-Hungh. Hnangv Bide gorngv nor, laengz zingh zuqc diev kouv weic kuv fienx. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo laaix zoux kuv sic zuqc kouv, mbuo corc gauh oix zuqc laengz zingh gauh longx deix zoux waaic zuqc siouc kouv. Sorng mbuo zoux waaic mienh nyei nor zuqc kouv naanc, m'deix mbuo ganh zuangx mbuo ganh ndaam-dorng orqc. Mv baac zorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc siouc kouv. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo ei Tin-Hungh nyei eix mbuo zuqc siouc kouv. Mbuo laengz zingh hnangv Baulo gorngv nor, yie funx ih zanc mbuo buangh nyei siouc kouv naaic mv funx beiv taux. Yie hiuv duqv nyei sin heng jienv njiec, gox jienv mingh, heng jienv mingh, hei jienv mingh aqv orqc. Hnangv yie gorngv, lungh muonz zanc ndaamv muonz bueix njormh aqv. Lungh muonz zanc mbuo buatc bueix dangh wuotv zuqc dien jaang mun mi'aqv. Yangh dien jaux zaux caaiv zuqc dien wuotv zuqc dien zaux mun mi'aqv. Mbuo sin henv aqv, bouh ga'naaiv mv henv, mbuo tiux mv henv aqv. Mbuo naaic mbuo daic jienv mingh aqv orqc, mv baac mbuo mv hiuv duqv naaic hnangv. Mbuo mv zeiz gox jienv mingh orqc, mbuo daic jienv mingh. Mbuo nyei kouv naanc corc mbuo doqc Gorngv Seix Zaangc Sou orqc. Gorngv Seix Zaangc Sou ninh gorngv, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc. Taux gox dauh mbuo nyei zing yaac mbuov yaac mangc mv buatc, mbuo nyei buoz nyanc nyanc nyei, mbuo nyei zaux mv henv haih souv aqv, mbuo nyei nyaah yaac nquaqv nzengc, mv haih nziuc ga'naaiv. Naaiv yie porv mengh taux mv baac Ging-Sou ninh gorngv benx waac-puix mingh. Nyungc-nyungc mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh weic zuqc mbuo naaic daic jienv mingh nyei. Naaic ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Setv mueiz naaic, hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh naaic jienv jiex hnangv. Yie mv hiuv duqv ih hnoi mbuo buangh haaix nyungc kouv naanc, jiu-baang siouc kouv, yie mv hiuv duqv mbuo siouc haaix nyungc kouv. Maaih deix nor gorngv, meih mv hiuv duqv yie buangh haaix kouv naanc lorqc, yiem yie mbuo hmuangv doic naaic kouv gormx fungc aqv. Maaih deix yiem jaa zuqc kouv yaac maaih. Maaih deix yiem hmuangv doic zuqc kouv yaac maaih. Maaih deix yiem gong zuqc kouv maaih. Maaih deix yiem muoz-doic zuqc kouv maaih. Maaih deix yiem ziex nyungc zuqc kouv maaih. Mbuo nyei kouv naaic mv fih hnangv orqc. Mbuo siouc nyei kouv yaac mv fih hnangv. Mbuo siouc nyei jauv yaac mv maaih mienh hiuv maaih deix naaic. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo naaic se mv gunv mbuo siouc kouv nyei mv fih hnangv, kouv naanc mv fih hnangv baac mbuo yietc zungv haih maaih fih hnangv. Yesu Giduc, ninh gorngv heuc mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc nyiex ga'naaiv kouv tutv njiec, Mbuo buangh nyei kouv naanc oc, tutv njiec yiem ziepc nzaangc jaax, tutv njiec yiem Yesu nza'hmien. Hnangv yie gorngv nor, yie taux 2 hlaax mv lauh aqv, oix zuqc mingh seix nziaamv nor, oix zuqc mingh seix nziaamv-hlaang nor. Nor hnamv taux naaic, yie hnamv taux haih hnyouv bokc nyei aqv. Naaiv youz oc, nyei hnyouv daaih hnamv ziex nyungc aqv. O, dangh nziaamv-hlaang, dangh zuqc nziaamv-hlaang ndie, dangh nziaamv-hlaang ndie ziouc lopc zeiv waaic, dangh zoux naaiv naaic, hnamv naaiv hnamv wuov oc. Liuz haeqv mbuo ganh. Mv baac nor se gorngv geh zuqc hnangv nor, daaih hnangv nor, mbuo nyei sin daaih daic jienv mingh. So naaic jienv nyei mbuo nyei, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem naaiv seix zaangc naaiv meih mbuo biaux mv ndutv oc, zaih zanc nziouv zanc. So tov Tin-Hungh bun meih mbuo oc, haih sienx wuonv ninh yiem mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo maaih ziex dauh mbuo jiu-baang mienh oc, ninh mbuo maaih hmuangv doic, maaih muoz-doic, maaih ziex doic buangh zuqc nyei kouv naanc nyei jauv, diev mun diev kouv jauv. You know, mv baac yie sienx gorngv se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaiv longx nor, ninh mbuo diev nyei naaic funx benx njien-youh nyei weic Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh maiv maaih yietc dauh gorx-youz, maiv maaih yietc dauh doic, maiv maaih yietc dauh ndie-sai hnangv Yesu Giduc. Zaangc Diex, kungx Yesu Giduc haih zorc yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv lingh wuonh. Kungx Yesu Giduc zoux yie mbuo kuv doic. Zien doic mv haih zanc-zanc caux yie mbuo yiem, mv baac Yesu yietc liuz caux yie mbuo yiem. Zaangc Diex, maiv maaih gorx-youz hnangv Yesu Giduc. Hnamv gorx yie mbuo siev ninh maengc weic yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu weic yie mbuo siev kouv. Yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo yaac zuqc zuotc ninh nyei nyungc maaih buonc siouc kouv. Zaangc Diex, yie mbuo siouc kouv weic kuv fienx, siouc kouv weic Yesu, siouc kouv yiem naaiv baamh gen weic zuqc yie mbuo hiuv duqv naaiv yiem baamh gen naaiv orqv nyei lungh ndiev. Maaih ziex dauh mienh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo sin zaangc ih zanc zuqc siouc kouv. Tov Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Maaih mienh zueiz jienv naaiv, ninh mbuo zuqc siouc kouv, maaih mienh ging borqc ninh mbuo. Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih siouc kouv, bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo siouc nyei, buangh zuqc nyei. Maaih mienh yiem naaiv, Zaangc Diex, zuqc mienv ging borqc ninh mbuo, zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh yietc kang jiex yietc kang jiex yietc kang, mv zeiz pou-tong mienh buangh nyei. Mv baac Ziouv gorngv heuc ninh mbuo funx naaic benx njien-youh nyei jauv. Ninh mbuo haih njien-youh naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem tin-dorngh ninh mbuo mv zuqc buangh naaic. Mv zeiz yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mbuo buangh nyei haih haeqv yie mbuo, faix-fiuv sic zungv haih haeqv yie mbuo. Maaih deix zungv gengh ndongc naaic, mv baac yie mbuo zungv haeqv zuqc yie mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo buatc Ziouv gengh hlo haic liuz buatc yie mbuo sic faix nyei. Mv dungx bun yie mbuo buatc yie mbuo sic hlo gorx liuz buatc Tin-Hungh faix gorx nyungc, mv zeiz. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo buangh sic liuz, ninh mbuo buatc Tin-Hungh gengh faix haic, kungx buatc ninh mbuo sic hnangv, mv buatc Tin-Hungh. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo tutv njiec dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic yiem Ziouv nza'hmien, yiem ziepc nzaangc jaax. Ih hnoi maaih ziex dauh ninh mbuo nyiex jienv ziex nyungc hniev nyei. Maaih deix yiem ninh mbuo diqc daanx ninh mbuo nyiex jienv yietc norm jui. Ninh mbuo jui mv daan gorngv nyiex jienv ga'naaiv hniev hnangv, mv baac ninh mbuo jui maaih ziex nyungc la'bieiv ndui buangv nzengc mingh, ngatv jienv ninh mbuo. Bueix yaac nyiex jienv, jiez sin mingh naaiv mingh wuov nyiex jienv yiem ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo hnyouv gengh kuonx, ninh mbuo hnyouv gengh hniev, Zaangc Diex. Cuotv liuz Yesu Giduc haih jaiv, cuotv liuz ninh mbuo ganh haih tutv ninh mbuo nyiex nyei ga'naaiv, haih tutv njiec daaih yiem jienv ziepc nzaangc jaax. Mingh haaix ndau ninh mbuo nyiex jienv. Maaih deix ninh mbuo nyiex liuz Ziouv zorqv nzaaux heng liuz, ninh mbuo aengx jaa nzuonx daaih. Yiem yie mbuo seix zaangc maaih ziex setv ziex nzangc mienh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv tengx yie mbuo jaiv dongh yie mbuo nyiex nyei, bun yie mbuo mv dungx ba'laqc nyiex hniev jiex ndaangc, bun yie mbuo haih leih go Ziouv, mv baac bun yie mbuo nyiex hniev, mbuo haih sinx yie mbuo sienx fim, nyiex hniev bun yie mbuo nyei qaqv gauh henv deix. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv nyiex hniev, yie mbuo yaac mv maaih qaqv henv. Yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo nyei qaqv ndongc haaix henv, se gorngv yie mbuo mv zuqc nyiex hniev. Se gorngv yie mbuo mv zuqc buangh zuqc sic, yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo sienx fim ndongc haaix wuonv. Weic naaic Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo nyei jiu-baang, Zaangc Diex. Meih ganh nyei jiu-baang, meih ganh liepc daaih, meih ganh zuoqc nzuonx daaih. Naaiv meih ganh siev meih maengc weic nyei, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zoux nyei ziangh nyei, bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc, bun yie mbuo haih zoux nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.